Tanzania kumene kugula mafuta tugula modula kumano abwera kumalawi kuno kuzagulisa mochipa chimene chimapangisa kuti makampani amene amayenera kuti azibwesa mafuta mdziko muno including ifeyo matransporter mapeza kuti sito kupanga phindu ku business imene chifukwa kuti tugula zinthu modula kunja tuzabwesa muno mochipa chimenecho chinapangisanso kuti mdziko muno ndine la forex mafuta amene sitigula mkwacha timagula ma US dollars ndiye kuti boma limaononga ndalama zambiri kutulutsa kwagula forex yambiri kwagula mafuta aja kabwera momwe kuti tagulise pa mtengo wake weniweni kuti boma nditupeza ndalama soka tugule mafuta ena mapeza kuti mafuta aja ndingopasa mwa example tagula mafuta $50 million mafuta aja kabwera kuno tuzagulisa $30 million ndiye kuti pali losi ya $20 million nde zimene zija chifukwa kuti PSF ndalama za PSF zinali kuti zatha boma libe sipo kati ngaso ndalama pokuti zikabwezera aja akupanga malosi aja napeza sokano kuti sono boma linamba kumapanga anthu achobwelesa mafuta aja ndoti matransporter awa amene abwelesa mafuta mdziko muno makampani ngati Apyuma, Meru, Anokuma, Piaero inapeza kuti sokano ikhala nawo ngongole chimene chinapangisa kuti makampani ngati Anokuma ikhala ndi ngongole over 1 trillion. Chabwino tikuziwa kuti mayendedwe kapena transport ndi nsanamira ya chuma cha dziko lonse. Kodi kusokonezeka kumeneku kumwe chisokonezo chomwe chinalipo pakatipa zimasokoneza bwanji chuma cha dziko? Zimasokoneza kwambiri ngondo munango ndidula chifukwa kuti nali ndika explanation chimene chimachitika mudziko muno mafuta amene timamwa pa mwezi ndi okwana almost 30 million liters ndiye consumption yathu mudziko muno mwa mafuta pa mwezi. Koma chifukwa kuti mafuta tugula modula ku Tanzania tukagulisa kuno mochipa ku Tanzania kuja akudula ku Mozambique akudula ku Zambia akudula inapeza kuti mafuta aja amapangidwa smuggle chifukwa ngasiku na kuchipa kubweleraso kumayiko omwe aja ndiye napeza kuti malawi kuti mafuta 30 million liters timakuza kuti mafuta pa mwezi almost 60 million liters ndiye kuti boma momwe zonenga $30 million pa mwezi yogula mafuta boma namba odunga $60 million pa mwezi yogulira mafuta. Chimenechi chinapangisa kuti matransporter achakubwelesa mafuta mdziko muno boma zilephera kumalipira chimene chinapangisa kuti matransporter atu ambiri amene amanyamula mafuta mdziko muno ambiri aluwa pasi mapensa awatseka ndi kufotofotoza statistics kwambira 2019 kubwelera kumbuyo mukaona statistics tinali matanka lokwana 800 mdziko muno panopo mutati mwelengesere matanka amene akuyenda ndi 400 450 ena onsewo akulukutika chifukwa kuti mafuta mdziko munomo amagulitsidwa mochipa boma limelepha kwalipira ndalama zawo zokwanira chimene chimapangisa kuti iwo aja asapange phindu pa business pawo komanso aliphira kubweza ngongole zawo m'mabanki nchifukwa kumaona kuti chiwerengero cha matransporter awedeka agwanitsitsa ndiye mudziwa kuti mdziko muno boma limene malemba anthu ambiri ntchito kuchoka kwa boma ndi transport business chifukwa ngati makampani a transport sio mangolima madriver okha fani mukamapeza matruck mangona ngati kuti ndi madriver okha ntchito zathu timalemba anthu a marketing anthu a finance anthu a administration ma mechanic ndi madriver ndiye ngati makampani amene akutseka ndikuti chiwerengero cha anthu osowa ntchito chikutani chikuchuluka zimene zimasokonekera mbuyo monse mafuta amene asanakweze tinene kuti zikadapitirira tikadaona chani mdziko zinali zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ndakufotokozerani kuti ngati mafuta ino ngati munthu wa business ya mandasi akuoda katundu wake okwana 50,000 kwacha kuti agulise mandasi sangagulise kwa 50,000 ndoti ayina kupeza mina pa 55 or 60,000 kwacha koma ngati akuoda katundu pa 50,000 kwacha mandasi akaja nkumakagulisa pa 20,000 business ibitirira ndio chimene mapanga apa ndoti dziko lathu timapita almost bankrupt ndakufotokozera kuti Nokuma padakali pano ikupanga makampani obwelesa mafuta mdziko muno including matransporter ndalama zokwana 1.3 trillion malayi kwacha ndiye kuti dakauti Anokuma timapita mafuta akhayotsika mtengo ndoti kampani ya Nokuma lero timatseka kuti tikatsika Nokuma ndoti azibwelesa mafuta mdziko muno ndani kukweza kwa mafuta amenewa kukweza mtengo kupereka chiyembekezo yotani kumbali yonyamulanso chuma yobwezeresanso chuma dziko lino chimati nkhani yokweza mafuta mdziko muno tiyitenge pawiri
kwa kuboma yathandiza boma kuti asapitirire kukhala ndi ngongole. Chifukwa chinaso ndimafuna kufotokozereni. Mukaenda misewu yathu kuchoka ku Blantyre yapana muona misewu yaonongeka, inaonongeka misewu, mapoto ambiri komano boma limalephera kuti likonze misewu ichi. Mukapita kwanza tuma contract konza misewu, boma lawonso kwapanga ndalama. Chimene chimachitika mafuta jamukamathira pali maleve ena ntchito ndiyo konzera misewu ichi. Ndachifeyo kuti mafuta jamakuchidwa mochipa, maleve aja boma sili matengaso yayi. Chifukwa limesa kuti likokera apa kuti lipitese mafuta ndakuti mafuta akula $30 million, $60 million pa mwezi. Mafuta yakuza kusa jani $50 million mwezi uno. Ndori mwezi wa mawa ikutsika ndama yechipeza yatani yatha. Ndiye chimene chimapangisa kuti boma lisowe ndalama lokonzera misewu. Chifukwa maleve aja samatengaso. Mmene akozera mafuta apa ndori maleve aja amba kutani amba kwanda. Ndori boma macontractor so ajawa amene akwapanga ndalama konza misewu apatsa. Komanso boma libizaso ndalama yokuna kuti yambe kukonza misewu ija. Nde pambali imene yokhai ndiona kuti chuma chacho kuchambobwereraso. Komanso ndakufotokozani kuti chifukwa mafuta amachipa kwambiri kunayi kunoko. Kumadeba zathu amapanga simago mafuta. Our consumption ya mafuta ndi 30 million liters pa mwezi. Inafika pa 60 million liters. Chifukwa ena amaruka. Ngoti forex jeso ikurani so ndikuti mwezi wose kumafuta kokati maluza $30 million yoti imango sowa. Nde mmene akweza mafuta ndikuti ndamaija itsika from 60 million liters ifika pajani pa 30 million timamila nthawi zonse. Koma chongo vuta njona kuti kwa anthu amene akunyamula mafuta ndi makampani obweresa mafuta komanso boma athandizika. Koma ati ndi ma transport athu ngati mwina a dry cargo amene amanyamula katundu dry cargo ndoti mafuta akwera mtengo iwo sa degrade ndi mera ndikuti iwo aja nawonso akhala kuti akhala pa chipinjo. Nde ife ngati transporters zino mara timapempha boma kuti mwapanga chiganizo chofunika kwambiri pokweza mafuta kuti zinthu zikonzeke. Komanso ma transporter anzathu amene a dry cargo ndoti aphinjika. Chifukwa makampani ambiri mudziko muno chipangeni privatize makampani aboma mbuyo. Inapezeka kuti makampani ambiri anatenga anthu akunja anagula. Koma iwo aja alindika chisimsi kuti amaphinja ma transporter, safu not transporter apange phindu, samati pasa maleto oyenerera. Boma adimaki NFRA limawerengetsera bwino imatipasa marate abwino. Ndikupasa an example, fertilizer subsidy chaka chino tikunyamula ndife. Timanyamula nthawi zonse fertilizer subsidy abwino. Chimanga chati timanyamula ndife. Boma ulipasa rate abwino almost 300 kwacha per ton per kilometer. Chama kota werengesa bwino. Kwa makampani amene si aboma awupeza kuti ma transport atama apasa 100 kwacha per ton per kilometer ena mpaka 150. Chimene chipangisa kuti ma transport isapange phindu. Ndeni mina akutaso mitengo iyi ngati makampani amenewa sakozera ma transport athu marate awo ndikuti amene ajaso avutika. Zukanga kuti takonza kuwetikako koma kutreka koso zokutani zokonongeka. Ndende akhati wapempha boma kuti alibwezere abese consultant awerengere bwino kuna kutoke nimene mafuta ali mdziko muno ndimene zili region ili forex mdziko muno kodi rate yeni yoti kuzomba transport nditi rate ngati pasa boma eno akaboma yomweyo a private sector apatse kuna fika zititani azitipatsa kuti alisabe kuphindu kupanga business takambaza tikalowa mkhaniza chuma matima pro level kuona kuti company zikulu mwina zipezako bata koma ena nkumati anthu akumuzi akuganiziridwa pamenepa anthu akumuzi sogolo liyenda bwanji kapena zitha bwanji kumbali ya zachuma tine kuti zikupereka chithunzithunzi chotani kukwera kwa mafuta zinthu zina zigwiradi mtengo koma ndakufotokozani kuti zimakhala ndikuipa kwake ndi ubwino wake. Pakatipa taluza zibale athu ambiri chifukwa cha ngozi zapansewu zinthu zikatha kupeweka chifukwa kuti nsewu sunali bwino. Nsewu umene uja ukuvuta chifukwa kuti boma limalephera kupeza ndalama zimene amalolera ku msonkho wa mafuta kuti akonze nsewu umene uja. Komanso mulidziwa kuti anthu akumuzi aja amapanga mabizinesi awo ena amatenga katundu ku Tanzania kubweretsa mazima avuta 40 forex mlaibe mudziko muno. Ndakuti kuti tumaononga $30 million imene imangosowa chifukwa kuti cha mafuta. So tikuzoti zina zikamakonzeka zina zikuonongeka mtaona kuti mwina pakuti mwina kanthawi kochepa aliyesapa kukonda phindu chifukwa cha mene boma lakozera mtengo. Famisa uyikonzeka komanso forex imasowa ija
iyamba kukonzeka pang'ono. Chabwino, ngati mangotsekula kumene kanemano ino ndi business ndi program ya Unpacked pano pa MBC, ndipo tikusanthula nkhani za kukwera mtengo kwa mafuta komanso kuti kodi kukwera mtengo kwa mafutako kwakhuza anthu komanso company motani. Tione competitiveness ya transport sector. Tione competitiveness ya transport sector kuno Malawi. Timaona makampani ena a transport maiko akunja amathanso mapeza ma contract maiko ena zomwe zimathandiziraso chuma cha makampaniwo komanso chuma cha dzikolo. Ngati kuno ku Malawi makampani athu are they competitive? Ndi makampani onena kuti ali ndi mphamvu yonena kuti atha kupikisana ndi makampani ena maiko oyandikana nawo kupeza ma contract komanso tumathandiza kulemba anthu ntchito komanso kutukula chuma cha dziko lino. Udziko munomo kuthekera kwa chopanga chinechi chonse amalafe tili nacho. Chimene chimavuta ndikatangale komanso kupondezana nawo tokha. Ine nditha kufotokozerani kuti kuyambira mbuyo monsemu mukaona dziko la Mozambique, dziko la Tanzania, ife Malawi tinali matraki ambiri kuposa maiko ameniwo. Chifukwa kuti ife ngati landlocked country katundu wathu ambiri mobwera pa track. Ine train inalipo, even haya kama train alipo. Masudi ife matransporta sokuti ife timali anthu amanena kuti ayi matransporta ndamene apanga kuti train samene ndizabodza. Ine ndikoza kufotokozana bwana kuti kumene timakula magalimoto kandi ku UK kandi ku America kumene kuli leo system ya mphamvu komanso kumene kuli matraka ambiri. Pali katundu wina amene mkozo nyamula pa train. Pali katundu wina matrain simungatenge. Nde pali katundu wonse bino mafuta amene akubwera panjanji. Sanga kwanisa ose kubwera afuna kuti matraki tathandize. Komanso ifenso matraki pato kusinga kwanisa mafuta chokubweretsa tifuna kuti train tithandize. Now chimene chimavuta kwambiri chonena kuti boma likatenga matransporter amdziko muno kwa nyamula katundu sapasa madola atipatsa makwacha. Koma akatenga galimoto ku Tanzania ayipasa madola kunoka kusowa nkali. Ndichifaka taona anzathu kwa maneba kuchikana panga daona kuti Malawi kuli business. Nde nchifaka napeza kuti ma interest rates ku Mozambique zamanga ku Tanzania adatsitsa mabanki kwa matransporter lesa akamalinga ngongole ali pa 8%. Chifukwa afuna kuti adzakatengera forex kutiko ku Malawi. Ifenso Malawi kuno kumomoti ife titeteza forex yathu chifukwa ngana kuti ndifeyo landlocked country. Ndoti katundu onse wambiri ukulowa mudziko muno ukulowa pansi. Katundu mene ukutuka mudziko muno ukutuka pansi. Ndio kuti tikatapanga budget almost half or quarter ya budget yako ndama imipira ku transport. So ngati ndama imipira ku transport kwa mukisinda madola mukapasa aku Tanzania ku Mozambique. Ndio chima cha dziko lino chingapita patsogolo. Nde chimene icho chimapanga kuti anthu amafuna national staff akafuna apeze kucholowa ifeka makufuna ma company akunja. Koma no ntando kufuta kuti zizi kuno ngadziko. Kuno ku Malawi munene kuti mukulephera kuti mukapeze ma contract maiko akunja Mozambique, Zimbabwe, Tanzania chifukwa choti mpamba ngoperewera. Yes, ifenso tikulephera kupeza ntchito kumeneko. Ndani uli katundu wa kumala kuno kumadzera ku Mozambique ku Beira ndi ku Dar es Salaam ndi ku Tanga. Katundu chimabwera Malawi, business ili ku Malawi. Ku Tanzania ku Mozambique kuli business. Business ya transport ili ku Malawi. Chifukwa katundu chimabwera pansi. So ife mbuyomo mukona vile nthawi ya mbuyomo mapezeka kuti ife kumala kuno kuti ndi matraka ambiri. Chifukwa timakanya mwa dokha katundu wathu chokubweretsa. Koma azathu anatichenjera kulando uli business. Nde iwo adagula magalimoto ambiri akumanyamula katundu wathu chokubweretsa kuno. So traka Tanzania ndi ya Mozambique simungayipase kwacha. Mwene kuipasa jani dola. Ndichifaka mukana pampana boma la Tanzania nena kuti yapanga phindu kwambiri panga pensi ndi Malawi. So tapanga phindu kuti iwo kuti atumiza nthoji kapena chimanga kapena chani. Ndi transport. Makontena osiaja Malawi. Mafuta matanka wa mafuta aja ni Malawi osiaja kulandira madola. Ratio muyunika bwanji ratio ya ma contract omwe company za Malawi kuelekeza ndi company za kunja zimapeza zili bwanji zobalance. Yeah, sizo kubalance mpang'ono pomwe. Katundu wathu ambiri wa mdziko la Malawi kuno akunyamula na anzathu obwera. Ine nditha kufotokozani kuti mukaona fertilizer wathu wa subsidy wa AIB. Fertilizer manje ndaza mbiri omakhala 170,000 tons, 150,000 tons to 170,000 tons. Muwali mukaona statistics manager mukapeza kuti almost 3/4 akunyamula magalimoto ku Mozambique.
Then ndakufotokozani kale kuti ngati munapanga budget for example ya $100 million ya transport kuti mbwese fertilizer mdziko muno, ndekuti transport yokha ikuzotenga $30 million. Ndikuti zinazo ndi cost ya katundu ucha. So $30 million yabudakhala kuti ntchito iji anapatsa Malawi, ndikuti $30 million ikhala mdziko muno. Chikonze chani kuti zinthu zisinthe? Chimene tingakonze kwambiri boma ndikuyika policy yoteteza Amalawi. Ilipo kale policy imene ngati kumafuta kuboma nanena kuti 70% ya mafuta mdziko muno azinyamula Malawi, 30% azinzathu azithandiza fa capacity. Koma mezi tikaonako sizimenezo. Anzathu akunja akunyamula 60%, Amalawi akunyamula 40%. Ikakhala ku dry cargo ndi it is worse. Amalawi akunyamula 20%, anzathu akunyamula 80%. Chimene chipangisa kuti dziko lino lizuza ndalama zambiri chifukwa cha makontrakt ngati amenewo. Chisogolo changaniza chabuno 2026 mukuona kuti mwachamba bwanji kapena ma prospects lotani mukuchiona bwanji chaka cha 2026 komanso makambakali kuti sizikubalance kapena kukhani ama contract chipitirire bwanji 2026 komanso tinene kuti ma transporter apeza phindu mu 2026. Poli chakati ngoyamba kumene palibe zambiri ngati nene, komano chimene ife ngati ma transporter tili osangala kwambiri kuti nthawi zambiri boma ife ngati association boma limatithandiza kwambiri kuti pasa business kuti ma transporter mdziko muno. Katundu ambiri imene boma limene makulu aloka limapanga prioritize ma local transporters. Tikakufotokozani kuti fertilizer wa AIB amanyamula ndi ma local transporters association imene imakhala kutsogola. Tikapita kuti ku Chimanga panopo boma pano atipatsa contract yokuti tichose Chimanga ku Zambia chimene anagula kubweretsa ku Malawi kuno. And Chimanga chimenechi boma linagula 200,000 metric tons, and boma linanena kuti inalifunsa soti nangopanga chiganizo pawokha. Chifana ndi nthawi imene anakonza boma atona kuti Chimanga chimene chitati inoyo ma transporter ku Malawi mutenge 100% nokha munyamule ndi nthawi imukwanitsa iya magali mulungu chifama kama ratali engaged ina bwesa fertilizer choka Mozambique ina bwesa ma container ndeti na kubilizana kuti tipanga half 50% anyamula ma local transporters through association 50% akuthandiza zathu aku transport nde tikana kuti kuyamba chaka chitamba bwino chifukwa boma lati pasentchiro ngama transporter mdziko muno kuti tanyamulire Chimanga choka ku Zambia bweretsa kuno. Koma chimene ngapemphe choti soboma likela mulo kuti makampani ena minisali ya boma azitha nawonso kuti adzipasa business ku makampani a Malawi asimapitisa makampani akunja. Fa ena aso amapangira dala chifukwa ni njira imodzi yotusa forex mdziko muno. Iwaja apanga da contract ku makampani akunja kuti azita kulipira transport bill, ndawe manager afuna kuti aitulutse ipite mu njira zake. Nde izi ngati rakha kuti boma limodzi iya mfuna mulipire transport kunanga bwanyi local transporters zithandiza. Pomaliza kupatula khani ama contract imeneyi muona kuti transporter wa Malawi athandizidwe motani kuti akhale ndi kuthekera kupikisana ndi ma transporter amaikweranso. Chofunika kwambiri kuti transporter apite patsogolo bwana wanga ni boma ngati